Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Te whatalo whatu i le nei vaenga o le uri, i le suafu maurunga o le tanto wali Jesu Keriso, i le nei vaenga o le aso, i manatu lo o whapena o na solonga foi i le alofa o le atua, tiu te mawhaiva o whianga iei le mamalu o si tātua tunu. Ia manatu le ua whapena o na tatu tō ai mai i le nei vaenga o le aso, e ala lana pule whaaso i fua lana ta inga le lei, iso se vaenga o lo maua mai le nei tātou ala ata pe ona tu ina tu ai le nei vaenga o le uli le Global Kingdom TV lalo le wha malmalunga le te sunga le wha tonu, sunga le whaife au, ia Bretta e maise le wha wha pia fo ea le au whainga albenga, ia te au nei o te wha whailo ia tu ai i le nei vaenga o le uli, ma lolo soifua, ma lolo folau, ta tonu lo saolonga le mea uma i le alofa ma le anga leo le atua. Papitoa whaataro whalunga o le tātou YouTube channel i la tolo mai moma mata mai ai. Whaataro whaatu, ma lo lawa te talo mai, ma lo fo ile o no sai. Whaafitai lau te talo, whi autustusia lo etu ina mai, whaamarusia whalau whainga ruenga. Ia manatu o lo whapenana ngā le leile atua i so se vaenga o le nei lau langi o lo e maumai ai. O te whaataro whaatu ia te oe le suafa maua lunga o le tātou wali. Lunga le Facebook Live, ia iaileanga le leo le atua nei o tātou paanga, manuia tele le atua tonu maota malawa. Ia maise tātou sponsor taitasi leo, whapea nana lantou sponsor inga tātou whasalaunga. Ia anga le lei le atua, ma wha manuia atu, i le nei vaenga le auli. Tātou tonu lava le loto, ma le nganga, ia o lo whapea nana so longa le lei. Fufuanga uma i le angai atu ina wha uma nei aso tonu ngā luenga o elo whapenana ngā whatauri maina nei o tātou tua alo te tonu maonta malawa nei tua asinsina i le tausinga le atua e maise le tāpoenga maua una le atua o lo lātou nono manu ia manuia le nei aso ia malo lava le onusai malo fo i le wha malosi i o le tātou pokalamitu sa o ina atu lea i le nei au auli pe ona watu ia son fuata itasi o le atua malona mana ia po le mana fai vavenga le mana tautia o le atua e fo tatu tanu mai lona tolsul ma fitu le o lo tatu po kalame pe ona tu ina atu ai ia son fuata itasi ia te neo polo so o te fatalofa tuai ia vi ia le atua i le nei vaenga o le oli ma lo lava le msai ma lo fo le fatotoa ia ia le anga le lei ma le lofa o lo tatu wali i le whai winatu le nei aso le anga i atu le whaumanga le nei aso ia sao mauli le alofa o le atua tātu te talo lo mātou tamai o le langi o le ona le malosi umalawa o le na saundia le nei aso mo i mātou o le waia fōa i mai fōi le nei awa noa ma le nei lao lao mātou te ngā lulue ma au au nā tuai ai maise mātou te talo
lau whaamanuianga le tapo inga mau anai tua asinsina mau tamlawa. Ai maisa au na lo lātou nono manu awale alo whaiva o lo atu nuu I whiau mga ruenga. Talo whaamanuia I tūta mwhaiva whenga e nai tama whanau o nai whanau wa onga o elo whewa I le ala o elo whenga I lunga le nei aso le ali I a lātou fufuanga whaasolo solo ia iai whaatasi ma le while mua lau whaamanuia la o au na whaatonu I le pokalame ma se fwele ala ata le TV lunga o penga ta whailangi nai paanga lo mai mo mai lunga le YouTube channel whaaftai tele whaamanuia atu le atua ia I lātou ai maiselo lātou te talo ma tu ina atu le pokalame asu whaiso I lumo lau fio ina ia whaamanuia mai ma tele ne nganga li liu mo lo malo whapea fo le YouTube channel awa noa lo maua e mori ai le whiaua lau fio mai ia maua e tangata uma le manuia mai lau fio va ele nei awa noa lo mātou li e au na mga lulu e ai lo fina ngalo whatau nuu pokalame uma whatau nuu mea tonu malawa ina ia manuia fuafuanga mātou te talo I talo sia tuche tutoe nei aso ina ia whai manuia e ale lo mana ma le pule au awa lau fio e whatau tainga ai le nei aso e lo ave loli ave tāwale o e ave pasi ave valele ave vaalato uma e ono a fia ile soifua ma le ola mātou te talo atu ia whapea nana iei la tau le toa file mu ma le whai maalia I le ala le sosoani o lo nganga ia pulea lau fio la tau lato ia maua ai le file mu whaasao nga le mu ai tiuta tutoe malanga ia tu maota malawa mātou momoli atu le pokalame lalo lau whaunga mana nganga pa ia whetalai oe le nei aso whatau nua lau fio se whamanatu mo I mātou a o se wha loa ina le ali e o lou mana ma mana lea o lou whapea nā o na mo o mia le lanolangi lo mātou tua. E ale lau pufao ngā e le whaatau wa e moli le fina ngalo lau fio. Ma e ale ali e tu mau le vi inga lau fio le nei po ono Yesu o mātou wole wala awa tue nei. Amene ma amene. Ia, vi ia le atua le nei a fiafi. Wafta I tele lava I lau talo male. Se fo I lau Iu mai matu ina atu tātou pokalame aso whaiso ia whaamanuia le atua. E lei loa atu al whaatonu e mātou te leo loa atu foi. A o si sila fonga le lei ia whaamanuia atu le atua I lau tapua inga. Ia mawhi au tustusia lo e tu ina mai. Ia e whai lea ma whaamaras au ia mātou nei. Ia ia le atua. Na wenu e ngai skuini tātou tusi au tu o le nei au auli. O te fia tala noa ai o le. Mai le whamatalanga o le whamalolo ina Yesu o le tangata pipiri. I nai le vai nai I ta lenga I petasa. Ia wala au iloa le tala. Wa e lau liu fo I lau whaitau mai whalonglongo ai. Ai ese se vaenga o te fia tala noa ai. I le tala manino lo I tonu o langa ese ta ua. O lo ta oto ina e toi whamanatu e te tātou. Ia le whi au le nei asu. Yo ane mta po ni mfai mo sumole ono le fai taua tua. O mawai e mea ona o ailea I le tau saminga o Iutaia o maliwa ai Yesu Yerusalema. O Yerusalema le ta elenga I lanta I le fai tuto o mamo I pe tesalo na ingoa wha e peru. I lima o na wha paolonga. Sa ta oto ai le tangata e to tele o e mamai o e tawaso o e pipiri ma e mai tino vale. O e wha tatali e ngai po le vai. Wa a oyo na aso ua rifoi na angelu e whapea nana I le ta elenga e wha epu le vai I le o le ua mua moifo ina o ngā epu o le vai ua malo lo ai o le nā mai ai o ia sa iai fo I le tasi tangata na mai tausanga e tolusu mai valu ua sila atu Yesu ia te ia o ta ota ua sila fia foi ua lo na ia te ia o le mai o fetala ia tu ia te ia e te fia malolo ea. O tali mai ia te ia na mai. Le ali e le ai lava se tangata na te tu I ne fua I le tasi. Ia te au o fetala ia tu Yesu ia te ia ina tu ia. I lunga ave ia lo moenga mai e halu e savali. O na malolo leo o le tangata o ave lo na moenga ma ua savali o le sapati fo I le aso. O le mea lea ua whai mai e Iutaia
i le tangata na whaamaloloina. O le sapati le nei e sa o na ave ai lo moenga. Wa tali atu o ia ia te ila tau o le na whaamalolo mai a te ua whetalai mai o ia ia tau. Ave ia lo moenga masavali. O na whesili wa me e lea ia te ia o hai ea le tangata na whaiatu ia te oe. Ave ia lo moenga mai e savali. Ai le i loa e le na whaamaloloina po ai. Wa ua maliu ese le mu Yesu. Wa na iai le moto tangata i le mea. Wa mawai a mea o na sila fiele Yesu i le malu wa whetale atu lea. O ia ia te ia whauta wa e malolo oe. Aua e te toi angasala le i o atu ia te oe se leanga e sili atu lo le na. Wa i loa atu le tangata ma wha i loa atu i tangata i utaia o Yesu na wha malolo ia te ia. O le mea lea na whaasa wa ai utaia ia Yesu ua sa iri foi e whasioti ia te ia. A wana ia whai nei mea uma i le sahapati. Ia, o le tatu tusi whai taule na, o le tusi nga Ioane, o le ufa peanana whaamatala mai ai. Ia, o le ta elenga i petasa i le o toe na malaina lau silsila o lau whaalongolongo. Ia, o le ufa peana o na maise au wa e a whera whai tau. Ia, o ufa peana fuena e wawa ai i le telo taimi. Ia, pero vatu, se vaenga ta uolo i tutono netala. Ia, o te fia o iaisa utau talanga. E whaamanatu ele au o le so. O le tāua, ai maise o na mana. Ia, ma le vaenga tāua o lo whapeana. O na whaamatala mai netus. Ia, pole nei whaamatalanga. E winga i le tangata. Ia, ai maise le autu o le tusi. Na tusi ai. Le whaatawaina o le fina ngalo le atua mo le tangata. Ia ngata o le nei mata upu a ti telo mata upu ne e lima loo whapeana o na maian mata upu e lua i le fio mai Yesu le ngata o le te ena o ie e utaia a o le whaongaina o le avanoa na uia Samaria le ngata o le whaolaina o le tangata o le whawhine o mai le whaamanatuina o le mea ai whaamalama le tangata na mailo na talii ia ai maise se o mai ina ua toi a whea le malanga ma toi fo'i ia ne iusa le malanga o le toi fo'i ia Yesu a fua toi fo'i toru ani vaenga mua o lo ia i le vaenga mua o le tausaminga lo ta ua o lo whapena o nau mai o tāne umai tutono i utai ai whapena na nga i atu i le tausaminga o le paseka ma le areto le whawheteina lua o le tausaminga o le vaiasu. O le vaiasu e whapena o na ta ua fo'i o le Pentekoso, tolu o tausaminga o le whale whitawha. O tausaminga la ia po lena whaamanatu i utaia, leana toi fo'i a Yesu i te tonu i utaia. E whapena na fia awai te tonu o le tausaminga lea. Ia ma whapena o na whaataunu wai ne whaamoe pe ona iai pe aro vatu. O i o le ali o le ola, le ngata o le up o le mea ai o lo o sau maia, toru o le whaongaina i Yesu o lo na taimi, e whaataunu wai le fina ngalo lo ntama. O whaali o le winga o le whaamatalanga, o le ngata, mea le alenga te ena e isawa e lulanga fo e le isalo atu te tonunga tele o le Mesia, o Yesu o i o le ali, o i o le alo le atua, o no le atou te tonunga le e li na taimi e le i loa, e le i malama. La ia la loto tite ele fo le lato le tatonunga o lato loto le tatonu le ma fuai ona mo le fitenga inga le la fo nga lenga ta pena Yesu lo na toi taliu ese mai o i Samaria ona iai vaenga na ma fuai ona ia ese mai ina ia awane i tele le fitenga inga le ma ia maua se file mu o le avanoa e toi feso ta ia Yesu nga iona tangata i le ona soole e whaamalama le winga o le fio mai o ia ma le winga o le au na sau maia ma le tūlanga o le ngāluenga. I le matapula le lima o lo o whaapena o na whaamatalai o lo i le lona toi fo'i mai lai i. O lona toi fo'i mai o no le lumana i le tausaminga la le e whaamatalai
e o tā ua tele ia te ia le awa i tono tau saminga lea. Ae o ina mawai se fete inga tele. Ona o te tau tale le so, pe o te fia tau le no le aso le nei. O le tangata mai ua tolu su tau sanga. Tolu su waru tau sanga talu na mai. O te fia tale no la. I le umi lena no fo i. Ele o le fafit, ele o se fafita uli e Yesu le umi. O le fafita uli nga o le tangata le no fo maia. Lua, ele o le fafita uli o le tangata le no fo man mai. Le tu la fono. O le fafita uli le sa e Yesu. Ona o le malosis o le tu la fono sa i tangata uteia. Lea na mafua ai, ona fete e na i pea le tūlanga lea. I ringa i le wala awa le atua le whaamalamlama ina leanga lae tū mau le taritonunga i uteia i le whaamamaluina o le sāpati. Mai a le whenginga tua i le amainga o le tūlafono. Lea lava tau abe e tangata i uteia se i o mai. Ina fio mai Yesu o lea lava maulo la tau taritonunga. Le afu anga fole anga fasioti e la tau le ali. Ma la tau whaia ma whaatau nuu le sala ono le la tau taritonunga lea. Wa tele me whai Yesu e te enai ma la tau whapea. O lea lava te te e Yesu ilo la tau watu awa ngalo ya la tau. E la o iaiso la tau taritonunga tele. Ana le maliu ma tau tu Yesu la tau tele i loa le whaalinga o le tangata le na fio mai. Ana le maliu ke riso ma tau tu manu malo e le loa e le au falesaio ma au sa tukaio ma au tusipu. Le wingo le tangata lea o ia tonu o lo whaasinoi, o ia o le sapati, o ia o le alo le atu, o ia o le mesia na valo ia. Kwa ke lea sa lako uloa ma sa lako malamamanga. Ina ua tupu le nā sala na lātou wa ai. Whātou a lātou ia laisa i ngai munmuri. E moni o le alo le atu. Ai ua ina lātou roa. Ai le mawhai ale lātou te ena. O lo lātou tantonunga tū mau. Leo o mai lea so. E whaamamalu pēr le sāpati lea. E manatu pēr lātou. O le tū la whono lawa nei e le mwhai sui. E le mwhai. O te fia tala noa lai i le vaenga lea. Langa tāua le mta e tāua ia i le whiau le so. Wha tāua ina. O le umi lea. O le umi le talu nei e le tangata mai lea. Ma le tū la whono lea. E no nofo ma tangata uteia. O le umi lea na iei le tangata mai lea. Ma le tū la whono lea i tangata lea. E no nofo ma lantau. O le fesile tū lai mai. O le ase sila le tū la whono le tangata lai mo mia le sasani. O le ase va ai le tū la whono le tangata lai fia mo se to manga. O le ase winga le tū la whono whaali anga i le tangata lai ua. Whapena na mo me se tali o lona mawhitanga na iei. O le winga ngā le au le nei a fiafi. E whailo ai, e te lea se tā hua o loo a talanu mai. Mai ino ma waitau sanga e tolsu mai wanu na whai na eile mai. O le nei ali. Ma wha fita uli a te ua le ai ma se tangata e ma watu ai sona soani. Ua le ai fo i sona wha moe moe. O iai mo sona wha malolonga i taus. I tūlanga ua iaile ngase le tamarolea. Ua le ai fo i sona wha moe moe si tangata ma whai una tari mai. A o mai taimi e whaingatā o le soifuanga. E po ia tātoi e mawhitanga tino mana tua o lo iaile atua e nā te mawhaia o na whaatau nuu se wha moe moe le lei i lo tātou sisi o manga pe o na iai. Le ala iaile vaenga leo lo o tara noa o lo whapena na wha manatu i le whiawhiri nei. O le tūlanga na iaile tangata lea. O le tūlanga na whapena o na o le tangata lea. Tāli, me ona tali o tātou mana onga uma e nate sau nia fo ile awala e wha whailoa i ai. Whai mai le wha matalanga te spa ia. Wa lewa na ta ota le tangata lea. Tolu se furu ma le walu tau sanga, ka kalangor kosu ma walu tau sanga. E ringi aso i titi nei aso. E ling tau sanga la iti, tau sanga ia tala noa e te spa ia. O lo wha pēna na wha manatu mai i le tala ma o mai e se wha matalanga. O ia e tala noa i. Wa lewa na o ia le soifua le nei au nei i tūlanga le tau mia o lona o langa. I vaenga o le soifuanga wo o ai.
Wa lewa foi na whaatali le tangata I se mau sa fisoasoani. Wa lewa foi na tilo po fia konga e wala mai sa fisoasoani. Ao e iloa le tala, ma e kilo mai tunu matai le minga le tala, sa fea lua I le tulafono. O le milo whaatase ma tulafono I le mele tasi e le tangata lea. La sila le ia, na I lolo la ia. O le wa lewa na iai I te tonu I. O le foi wa lewa na ta oto I le mai lea. Fukua sau ngei a Yesu. Le fukua o mai lea li, fukua loa lea li, fukua a fei loa iai lea li I le tangata lea. A wa lewa na iai tangata I te tonu I. E mau mai le winga tala. Wa lewa na no foi le au fai tulafono. Wa lewa na la to tilo iai le au fai tulafono. Wa lewa na baba iai le au farisai o male au tusi upu le tūlanga le tangata lea. E tusa male ngai o inga le fai aso fai so. O le sawa le angelo ngai puru vai. Ma ua tangata mua malolo. A le no fo le tangata tolu suma valu le ata lea. Ua fa pena o na mau mali atu le malosi ma le iloa le tangata I laulangi nenei. Tolu suma valu whamtana mai o le koe eo ia se tūlanga le lei. O le tūlanga pangatia wa oai. Wa le aiso na fiafianga pe a. O e tolu sufu tausanga e umiana. A o tolu suma valu tausanga. Pena o fatu, ele se whawhitauli e Yesu tolu suma valu tausanga. O le whawhitauli ngā sāwhea ngai ma le tangata lea. Tasi le aso na whailoa e Yesu ma tangata lea tolu suma valu tausanga talu na ma ele se whawhitauli le atua le nāmea. Na ngā tala tuspa ia tusa I le atua le aso tasi ma tausanga yafe. Na e lolo la ia. E le whaingaka I le atua le tosi furu wanu tausanga le. La langa le tala noa atu ele mta upu. E leo se whawhitauli I le ali. Le tolu suma wanu tausanga le. Langa o le atua o ia o le atua na te whaia mea uma. E sili atu o ia lolo ngai lo le tangata. Malona whawhitauli. E malama le lei tūlanga le mea le o ia le tangata. Ma oinga e ona o I le tangata I taimi whapenei e whaitaulia le atua mea umalawa le tangata. Mea langa ele o se whawhitauli a Yesu le tūlanga le na sauwa ai ei. O le whawhitauli lea ona o le tūlafono le no whaitonu I. Lea wa lewa na whasanga I matangata nei. Wa a sale mena le e se so la tau e sawa tu I. Sale mena le ona la tau le whaia isa mei. Mai tau mai. O le lua I wawenga, po se wawenga mua le wa tupu wa ai ele au falsayo. E ofo ai o la tau rato. A olona whale blawe. Wale mawhai ele la tau wa ai le wawenga le. Wale mawhai ona avelo la tau te tonunga wawenga le. Onga malosi o le tulafono. E whapena na apalai mai I. Malo la tau maula au mai. Wa te lewe te inga o le tala le. E tusa ma le wha moe. Na ngā lua ele ali wha o lana. Langa o le whaalinga o le purpose o le winga ngā whia mai oia la langi le nanga sau whaola maua tangata uma le ola ma le manuia talanga mta po tolu fa po sumole ono tu se yani su fitu fa mare tala te le sau whaasala la langi ano sau e watu le ola le la langi a wafa pe lava no ala fa mai le tu la langi wa ia wina meno na tali pere to tas ina ia le fano ase tasi Longo winga ka fai mai tangata o tangata loto o le falsaio e o la sa keio e o la I tangata te situlafona la ve mai la lo pokalamenga le atua. A le sau I wa ele fete inga ona o le tantonunga lai o malolato maule tau ave. Wa le ai ese la to tilo le ka okor ka le a fuala ai. Longo winga telo te me e hui maila wali e maki kilo ka malo nge ko su tautsang o lo ta oto I o wala winga ole paulonga le o le afo the grace of God ole lo fatu no le tu ole winga ole fa paulonga le no fo ka malo le de ta o petesa ole winga ole lo fatu no ole atu ole lo fa ku ngola nga le atu ole nga umei na so fu ma no fo le tama fua e o tatou loto. A fai o le aso umo le olanga sa iai le nei tama, le lopola ke minga kupole ma ia teia, a o I na fai manofuanga, a o tupu wa elu na matua le iai, ma le umi o le atau sanga talu na whea ngai ma le tūlanga lea, na e lolo la I e tele ni mea sano nofo ma ia.
tele ni manatu, tele ni winga, tele ni langona, tele ni foi ni ona ang feelings nga ia langona ina la fonga fesili Yesu ke fia malolo a America la se le aisi singa ke vea lo so na sa ole le tangata ilona ma fo faula ia ile ngara te le lo le ile ele o mala malama le tangata le wala sanga e na tele lo po ai le tangata le la tonu lo na manatu fe mai wala nga foi e tasi le mea la fama la ma fo mai la to e tasi le va en ole tala le alu mai ele la to tonu ole sa ole angelu nga e pu le vai malolo tangata mo moane le fesili Yesu e te fia malolo me lo markala tangata ole ele ai asa singa ke vea dalo e turia mai le winga le famtala o ingala e tatu te tiro iai wale wala nga ngofo le tangata le ima mai tau le mele tupu le vai lua ma mai tau le tu la fono le fe ma tangata le longo winga langa ole fa mo le tu la fono le a alwa o a mo wala wa no le lo o o la wa nga sa o konga a ia ko lo fa uma ko menga sa paki awa ko kenga yo ye e o se tulunga e o se fainga o se mea sa e mamalu tele de la ve o me la sola tu ma ya Israel na banga fa longo ko itala ila to no malanga e se fo ia lunga e ho fo le loto ta fi ma ala tala le ta si le vaenga lo mo vanga mo nga tala vanga lo ngolua fa manatu Yesu o lo nga lua lo na tama e o lava sabat o lo nga lua e lo tama la ngoleta taumia matatonunga o tangata lai ele aise atua e fape nana suia le tula fono le atua na au mai e mose fengen tu e fa so solo mai e o mai le taimi o loto yai wal ile taimi le o ye Yesu la maulo la tu tari tonunga nena ya tu maulo la tu tari tonunga tu sa mal tula fono sa nga yoise sa pati sa alonga fala blave na tele na mawe Yesu tu la fono e la wali e mala la to fenga tu la fono a ole tala lea o lo tala noa ile tangata tolus fuma le valu se tulanga ma walunga na tulanga ma wa e fo ile ia le umi ma tulanga sa fenga e tusa ma pokalame ma fufuanga tangata ma sa ile langona sa ile vaivainga sa ile fa fitauli sa ia te ia le langona ele to Yesu na fa moe e fa pena umasa moa ele nei afiafi po le ale to inga tele o fa fitau le no fumaore te manatu fo ele nei po waleva na tatou faolainga ke roma na tu nisi wa ova tu malfasu tau sanga talu na faolaina talu na loa le finangalo le atua talu na e lotu talu na e iai tonu o se faala tonga tolu suma valu tau sanga o nofo le nei tamalo le vai pasi atu pasi mai sauni angelu ele ai lava se atu ele ai fo atu sau no fu fa no pasi atu la fatu la fono tilo mai le lava sau fai le nei tanga te pe a fai o le umi le na ai ngongo winga o leva na no fo le vai te mano o leva na no fo i le me ile lo fatu no le atua e fatalitali le alofa tu no le atua ele manga yo le ono sa yo le tangata sai ai na ono sa ia le tolsu mai valu le fatali ile alofa tu no le winga le ngor ole vanga le no fuanga le sai ai o petesa o le winga o le alofa tu no le atua the grace of God o no foi il tamalo sa no fo ia nga mai tau mai le ai se tau iai, le ai se vei lalo vai, le ai se sauetala no mai ai, le ai se whapena na mou mai se sasoani, le ai se whapena o na to manga atu iai. Ai tasi le aso na ufsa ngai ma le tangata lea. Whamari kala Yesu e ke fia malolo, whamai lo na whaala velave le se avea,
lawa tutusa ilona langona la iai, langa wa lewa na nofo le tangata mawhawhitauri, o lewa na nofo ma le mai, o lewa na nofo ma le whawhitauri, le aise se whai mai, le langa lenga kalia ku Yesu Maria, le aise se vea ula lor vai kasia, le manatu la le tangata le langa pawala mea na whaalongoi, na o ia malolo tangata mamai, a whai fo wa ai ele kero kanga kawa malolo mai, le alwa ia ilanga kalikongunga na o ile malolo ai, le langa fesilia ku Yesu, e ke fia malolo e whemera nga kala o lea iasa singa ke vea lolo. Unga kele o tausanga sa whaalongo i upo tulafono ma o onga a o le sa pake file mbua ke ngofo inga. Sāra kūrunga sāra yoi sāla lo fasisi mea. A o le tangata la iele mana onga. A o le tangata la iele motua mo o mea mo kua i tospe ale lota o tangata fia maua se to o manga. Fia maua se malolonga fia ola. E no whea tu hao mai whawhikauri whapenganga whapela ia o ai e tani mai. Te manatu le nea whia pena o whea tu le pua ovo man tausanga pe fin tausanga o iai o i tono le alofa tuno o le atu. A le lava ke ngofo mangi whawhikauri. Le lava ke whakarikali asa i. Le lava te eke kau a vea lava whapea mai a o le tanganta wala. A reki kau a vea lava. E lo tau mia oi ni la ngona i tonu lea si o manga lea. O leke ngofo a mangi whaafikauri o lo manatu le iai e ke mangaku fuaifo whapea. Wa uia le loku anginga a mata mai mawhifua mai. Ale mai. O le tula fono le ainga nge kasi a. Leise si kale sia si le atu tula fono anga. Ale mai. Tau mo mai whaafitauri le tupu. Walewa na ingalue le lava ile mai le alonga whanarete muse e te tala lo loto le anga le ke mawhofo o e tangata walewa i tono le ngaluenga. Ele tau mo mire sau se whailoa mai ma tala noa mai atoe te manatu le tūlanga lewa. Le tala noa le whawhitauri. E mei whasila ku Yesu ai tali mai le tangata le aia se singa ke vea le lo. O le wingo le tala tangata e whaamatala mai ai o langa whaakarikali le sai ai, whaakari e sau se sasoni aia. A whai a luifo le angelunga epu, mo mua i whalaro ka waso punga iai. Mo mua ko le pipiri se aku iai. Ia tau mawhai aku ma se whawhai seku aku iai. E punga aku la lo le vaila e fia mo sango malolonga. A o ia, whai mai e whape na ona tau mwhai atu. E o oku o le mera o se lolo, ia wa uma foi. O ainga ia sai a te ia, ma le tilo le sai a te ia, na nofo e te tonu longa no ta ua le aia se se fisoswani aia, a fo longa tali atu ia i le alifa ola, ia Yesu le aise sina te vea le lo. Aises. Manatu le whawhitauri, manatu le umina iai, tilo le aio se se fisoswani. Tilo foi i le tele o mea tutupu mai, le aise pa iato, le aise se sawe whapenana sei. Ameni. A le wo o le aso e whapena, wha mai atusa ai, ma le tu o le au whalisaio, o le aveina e maamu o le se moenga i le sapati, o se tasi lea ngā ruenga i matua wha a sā lava, i to tonu o le ai atusa ai, ma le wha li liwinga, ale au fale sai o le whaatonunga le atua, ia manatua le aso sapati, ia whaapa iaina e sotorus furu, eva. O se tasi le neu tula fono mai le fia se lau o tausanga, na polo inga ai, o lo iai le whea ngai ngatu ai. Wa e tilo e le manatu le. Ai kau maua mai le winga o le whaamatalanga. Tau mia le umi, nofo e lalo ngā, whapenana tilo i vaenga ia e whisanga i o le tūla fono. Nara fo lenga sau ia sua tau mawhai e rei whapena ia suia le tūla fono ana ia whaailoa le whaalau te lenga le tūla fono lea. I le mea tau o le alofa. I le mea tau o le alofa o le atua i le laulangi. Yala wa le matapu foi le alo o tali a Yesu. O lo o ngā lua lo tamai o mai le so. O mai le taimina sa pati lo o ngā lua lo tamai. Ai ona o le tatonunga lai ai. O le whainga kā lea o le wha moe moe se mea pe a maulo loto si tatonunga.
i se mea o whapenana o ole lewa o mai le whaalinga o se mea fōu ma se whaatautonga o se mea fōu le suinga. Ai a maulo loto i tonu o se mea le mawhai ona suia. E mau pelo u tatonunga, e mau pelo lo loto le ai se tasi mea i luma atu peitua mai. O lea te tonu o le mea lava lena a mata mai e. A leke ma. A le ili whawhikau. O le ili mana onga. O le mo o mia le sosoani. Ta maloe tosu mai walu au te le loia te epu o watu. A lea lava te tau fiofi. E ala i te tunga masela ngona o te tonu ya te oe. E te le mana o whape nana te tala lo loto. Amene. Peno whatu e leo se whawhita uli le ali le tosu mai walu tausanga. O le whawhika uli le ono le tula whano. O le mele le whape nana whai tangata. O no le tausinga malo lato tatanunga malo lato ioi. Ua ina ua malo lo le tangata. Ua ofo la wali ia. A longa whala blade. Wale aia so lato tatanunga ile mewa tupu. Ile maa loso tula whano. Me alea tun matai. Sapati. O le sapati ane tun matai. Whaimele tala o le tusi. Ile tu la fono le tonu. E o se a venga o sau moenga. E o lo sa vali le sa maamo ave sau moenga lo fale. E makua kapu le ngaku la fonga le tangata. Fasili. Whawhele mona onga le iai. Whawhele le mana onga le na nofo te tonu i. O whe e mei e lua na silasila ilari. O le whe e le mena ta ua ia te ia. O le whe e le mena sili ia e le loto le ri. A wao whapea lava na alofa mai le atua le laulangi. Wa awina mailo na tali pele totas. O le sili e le tula fono le anga salon tangata ina ia mangano. A wa mei e lua ne tupu tono tala lea. Le ngata ta malo tol suma valu mal tangata na fa mangalo le ngasala ile sala vetas. Ai se ale mafuanga. Wa tata mau ele loto o ia tangata ile tula fono. O le whaalinga ngā na sawa Yesu laulangi na wina mailo na tali pere totas se i ta tala le alofa tu no alon ta mā i le tangata se i whape nana whaatafe i ta ngata le whe au o le ola na sau maia ina ia ta lia tangata ia i loa le tangata ma malama le tangata e le ai se suafa le langi malalo langi e whaolaina malolo ma ola le tangata na suafa Galu nga fasu malua ele ai se suafa la langi wala au faula ni nga lo suafa o Yesu Keriso. Ya la fisa nga ilo i le ta ya ta ngata lo ya le mana onga male ola la sau male ali male lofa la sau maia male faalinga o lona tama ia failoa le tangata ina ia ola le tangata le ma o le tangata le ile mana onga le ona o le atua matautia pe fia tausanga na e nofo ai ma e le iloa ai ma mwhape nana whea ngai ei oe matulanga i e tutusa i le atua le aso e tasi matausanga e afe ka sanga o le whaalinga o lona whina ngalo na awina mai na te le iloa whaatulanga le umi ma le pupu maaso sa whea ngai oe tasi ale aso e sila ile atua i atu oe. Ina ua wha maua lalo le loto tangata, li liu e se mai, nga lua le mana o le atua e wha ape na wha mama, wha olaina, vea oe ma tangata manuia. Vea oe ma o se tangata manuia. Amen. O se tasi le neo tula fono mai fia se lau tau sanga o te vea ngai Whea ngai malantou o le tamalo le torsu tausanga na mai eile nei tangata. Sa whea ngai e ma nei tangata mai wa wha maloloina peta wa sili o na popole au fariseio i ala tautu la fono ina nei soli e se tasi ngai loo le soifua ma le ola e so se tangata soifua i le taimi lava ua wa ai taitasi o iutaia i se vavenga i le whaamalolo ma ua sori ai fo i ma le tula fono le sapati nina. Mai ua whaamalolo ina peta i ua sili o na popole le au wharesau i ala tautu la fono ina nei soria se tasi
na i loo le soifua ma le ola o so o se tangata soifua i le taimi lava i whapena o na tau nuu ai, ma ola ai, ma whaamalolo ai, ia le natangata, sori e wha matula fono. O la tu ese wa venga ai tau lai atu, lo la tau va ai i le tula fono wa sori awa foi, o lo la tau mana e sili atu le tula fono na ilo le tangata. Melo na lua, ua tau lai le whinaunga i le tula fono, le whaatawa ina o le tula fono nei, a lena i le tangata o toia o le oti a le alawai e whapena o na lua mai le tula fono, o le tula fono sa, awa, ne whaia se me le sa, e makua sa lava. O le taula ingala le sai tangata, ma lo lato tatonunga, sa nga whaia se mea, sa ne inga yoi, sa na tūlunga, sa na ave. O le whawhika uli la le nga kupu ke le titonu le vai tau ma le taimi lea, taimi o whapena o na ia Yesu le vaenga lea, i le tala le titonu tu se ione, o le whawhita uli tele lea, na tau whaia soki le vā lea, i le tula fono ma le alofa tu noa le li. Ina ia maua tangata uma le anga o le alofa tu noa mo tangata uma, a le tula fono o se mea tasi, tasi mo le sa, o le sa ia sa, awange i whaia se mea, awange i ngai se mea, awange i tau whaia se mea, awange ia. Ole ngai o inga le tale no ai. Ole tau whamanatu. Ole whi au fo nai pe ona ole tāua ole ngā ruenga le na whai. Ele ngata ole ngā ruenga whaola e whaatino le sa. Ole ngā ruenga whasaoloto na tupu le sa. Ole ngā ruenga whamanatu na tupu le aso e tasi o le sa la wale. Na tō ai le pule ma le mana i le suafo le ina ia tautala i tamalo ua e malolo alu e avelo moenga. A le ua tupu ai o le whawhika ule ngā le au falseo. O le malolo le tangata o na alu la ia. O le whawhika ule ngā li ali mai. O le teime malolo le tangata malu. Tato mata la ia. O le tula fono a ia o te tangata. Sa a e okia e ngale se me o iai. A o le alofa tu no ke riso. Whaalia mailo na ngangole nganga e whaola le tu la fono e soti. E okia e ngā. Lea se la ko kala i le hola le tangata. Lea se la to tala i le malolo le tangata lea. O inga whai aku e ke alu. O inga whai atu e te oe te tūrunga. O inga whai atu e te oe te alu e se mainga. O le mana ongo le aria e se me tātou ma le pande le po le si o manga lea. Ma le tūlanga le tātou te soifu mo lai. Ale mana ongo le tangata, ia nofo polonga pe tātou. Ia nofo pe le tangata ia na whainga tāma, na tingama, na me mea uma whainga mai, ngofo i penga se ia o anga eoki. Natunga ki Apollo ma laulangi nge kau ke iai. Ale manatu o le atua maro na alofa tuno, ab ese mai tātou. Whapela wana fio mai oia na te whamai le ngata sau ina ia ave ese mai le avenga ia tātou, na ia whasa o loto tātou, ma ave ese mai tātou mai lalo le amo polonga. Na ia ave ese mai oe maha, na ia ave ese mai tātou, na ia to ese mai tātou man no whonga lea, e te alu ese malonga i talo tangata. Ne fia. Ele mana au tātou te ese mai ese o le winga vai le i mala malama le yo ia le la tu te le i mala malama le alofa ke riso. Ai ole me wala ngama fo le ita. O le ese mo le tangata te tonu o sa pati. Wa alu wa malolo. Wa leva tau sanga o no nofo i. Wa leva na polonga. Wa leva na le mawasi sa olotonga. Wa leva na nofo to ilalo. Wa leva na nofo polonga. Le aso na tasi na tala no Yesu. Tula ia ina aru ai ola avelo moenga wa malolo aika ai o. Why? Ai sea. A ole loto ato le atua mo le fina ngalo ato le ali ia e sa loto mai. Ia tato wola i se olanga sa loto ia tato wola ina le alofa tu no le na awina mailo na tali pele le wa te oe wa te hau le sa lotonga tato te uru fale le manuia tato te ese mai ai lalo le fa malu le polonga sa tato no fo ai
O le tala tusi pa ia o le whaiala ngasala o le polonga le na. O le polonga le na. Ai nau sau whamei au sau ia sau whaasa o loto, ia tu mauri sa o loto ato atoa le tangata mai lalo o le nā whaamalu ma le nā tūlanga ma le manuia vai ana kei minga lua se tamalo ai ika i o. Wa vevesi ai, wa whai whataua inga, wa whai le whinaua, wa whai le lātou tusingani ma. Fola fola whasi o tinga o whaola. Ai sea, wai, lana me walenga tupu. Ele mana, e ola le tangata e tolu suma e walu tausanga o nofo i. Ango hau le tupu i. Ango hau le na tupu le whawhitau ni le. So o le aso ula ngona. E sa mela o le alwese, e sa le mela o le tualunga, e sa le mela o le whakingoai. Wa lewa na nofo i. La menga le sau so la tu se mai singa so so ni ta tu sa mo lo tinga ina le e sa menga le sau se e fa pe mai ai o le ama o le ama le ama le ama le ai o mai le faola le o feta lai o fesini o ina fa ya ku ya ki o ke almo o le o fa makala ku o le o sa o to tolis fu mal ba tu sanga o tupu le na la ngona ya te ia ma le ngava ainga ya te ia a le o fesini kasi le aso o feta lai le Koe ngā ka umai e, makua mā losi a, i le nāwa i tau le tūla whono e whasi oti tangata, e ke koe kuuro e lunga e oti, e te alu esera mai ngā. Ne ala e, whesili le ne fiafi, o a mai oe le ne fiafi. O e tau mia e ni whawhi tau le pei o le nei tangata. Oro e kawhi mau e se, ni se, Iwa ainga tuwai o le soifuanga, mani mea tuwai o le olanga, mani mea o le whapenana e loa e leo se mea le lei, e te anga i atu se tūlanga wha le tono le soifuanga, tu mau pia lau tau tonunga. Me e suna usau e watu i atu o tau le manuia, e le pei o le manuia na o vela langi tapa suma vitu tu se ioane. O lo o tala noa ai, ai ane mana ia ma le tāua, langa o le vaenga telele le tupu taimine, le ngata o le loa le tangata, le malamalama le tangata, ma pokalame le tangata, le fluing le tangata, ma ona la ngone whaalia, ai ngalo ia te ia o lo o mo o mia le ola. Wai, e se ale me ngā lenga le sau i le taimi, na nofo ine nei tangata. Ai a fia o mai le ali, na te amana ia, vai o le amana ia ino o le tangata sawa Yesu e ali ai. Po fele mea lai te iei, po fele tūlanga lai te iei, e a fia o mai ale ali e watu le mea lai te iei le taimina. O lona mana e mawhai o na ave se mai e te tātou. O le tūla whono e whasioti a le nganga whaola ke riso. O lo ngā lue nei lava se ia maua le tangata lona file mu, ma lona manuia, ma lona le lei, ma lana sa o tonga ngā te iloa ai, e moni ma le whamaoni le alofo le li. Whainga kā kele o na whesanga peno whatu. Ua ola le tangata, ai whina ua le tūla whono ma le alofa. Wa finau, wa sue, wa pisa o, wa tusi lima, o ai le pule, o ai le tangata, ai me wa lenga kou suia le mele, o inga whai a koe whai. O le fatu ato le atua malona finangana. Po le ale lo loto le angasala e te whai. O le sila mai o lona alofa e wha maulalo ma i liu esi. Whai le nāma whamanianga i ate. Walewa na e polonga. Walewa na u polonga. Walewa na u nofo. Le lope no whai atu e pēr winga le tala. Le lopo o ova ma le whāsu tausanga. Lima su tausanga. O soifua maola pe i leto inga o langa le manuia. O le aso e tasi te rupsanga i ai. Ma e alawinga o ia lo o ia. Nga lue na te whasa lo toina i tātou. Mai o tātou leanga. Wa omana ia whaatino le maliu sa tātou. E feso rua fe mai whapenana maua lo tātou wawa no whaatasi ma Israel. O le sa tātou wawa maua tu whaatasi e ale luna maliu. Wana whaiale le lenga o oe maa uma le atua e ale luna maliu. O e sa to rua ua whawe matasi aisa o lona maliu lena maafuai. O lana ngā luenga lena whai. O le misiona le ngā whio mai e.
Te sa ili le o le loa, le sa ili le o lo o iai. E sa ili le o le lo o ai. O e mau. O le winga le o lona mana whaalia i tangata e whai lo ai. E le ai se mana i le laulangi po se pule ma le mana laulangi. Na te whaasau ina se soifua. Vanga nā le pule ma le mana o lona suafa. E o mai le aso. Tātou te maua ai le sa o le tonga le pe a whai tātou te sala mō ma li liwai. Whaasa o loto ato o to ai tātou. Tūla ia ngā alu ma avelo moenga. Tūla ia wa e sa o loto. Tūla ia ngā alu. Waola. Waola le tangata. So se no fuanga i eile alofo le atua. Whape nā o na iai whatasi malona mana. Nā te ngalua ina, whaasaoloto ina, tāpena ina, masaunia i tātou. Ina ia maua e tātou. Le to o manga ma le manuia file mu ma le ola saoloto. Tātou te saoloto mai ai. Te le tangata le tau a vea. Me usa loto, manuia. A mai o nea fiafi. Te lo o tu la fono lang sala e whaapolonga se i o le oti. A le tu la fono le ala fatu no. Wawa o sau ina ia sa o loto, ina ia sa o loto ato ato ai tato. Me o sau ina ia wha sa o loto ato ato tato le Ioane. Ioane o lo mta upe mo molo iei. Fai upuia o lo whaalia ai le alofa o le atua. Le mea lava lea. Na whaalia mai le alo le atua ina ia tu sa o loto i tātou. Ma ve ese mai tātou mai lalo o se whaamalu ma se tau mianga o lo i ai tātou. Le alofa o le atua. O se le alofa ia, o se le alofa ua lofo e la tau le atua. O se le alofa, ua le iloa e ia le atua, awa o le atua o le alofa lava ia. O le mea lava le nei na whaalia mai ai le alofa o le atua ia te i tātou ina ua ia au ina mai lona le atua lona alo e to atas. I le lalolangi ina ia tātou wola ia te ia. O le alofa lava le nei e le ona ua tātou alofa i le atua, a ua alofa mai o ia, ia te tātou uana awina mailo nā tali, o nā alo o le nati tongiola, mō tangata, ia tongiola, mō tātou anga sala uma, le au pele a whai ua whapea ona alofa mai, o le atua ia te tātou e te tawai ona tātou whealofani. O le ua whai e le ali le mea le lei mo oe maa. Kasi sila mai se tangata whasa o lota i le atua mai nisi mea sa o ai. Ta tonu foi lo whapenana e lala ma se mori mau le lei mai le atua i ana i vaa venga na whai e le atua i ate oe. O le alofa lava lea le tatu tala no i lona mana lea ma lona matautia lea ma lona le alofa se siri ese lea. Le ngata u whaalia mai se i wha o matia ngā luenga le whiri. Wa lesi le mea na whaalia mai ei. Whaalia mai le alo le atua ina ia wha o matia ia ngā luenga le whiri. Ale tia Apollo le tala noa. E wha manatu mai ei. Ina ia wha ato i lalo e ia ngā luenga uma le tia Apollo. Whaipu e walu. O le whai mai, o le whai le angasala mai le tia Apollo lava ia awa ua angasala le tia Apollo. Talu le amatanga o le mea lava lea. Na whaalia mai ai le alo le atua ina ia wha umatia e ia ngā luenga le tia Apollo. O i lato umafoi e ua whanau mai le atua. Lato te le whaia le angasala awa o loo tu mau te toni ate i lato lo na fua. E le mawhai foi o na angasala awa ua whanau mai i lato i le atua. O le mea lea ua i loa ai le whanau le atua ma whanau e tia Apollo. Wai tala noi, wai sisila ma e tala tonu le upo le atua. O le mea lava lea na whaalia mai le alo le atua. O le wha umatia ina o ngā luenga le whiri. Lango le anga sala tala Ioane, jau pe walfa pe whawhala o tala noai, o leo whai le anga sala o le polunga lea. O lewa na polunga ta malo lea. O lewa na saisaitia ta malo lea. O lewa na whea ngai le tangata lea. Ma se a monga titilo le povia
ai le mea tuulonga ua e whapena o na amo le pove toso ai ia le mea sua i le palpala. O se avenga ia so uma le manu. Toso atu, toso mai. Ele whaingofi. Ke lo e whapenga uma se avenga i le tangata o lo o iai le mana onga. O lo o iai se mana onga e mo o mia ai le whaasaulo tonga. E mo o mia le aluese mai ai. Mo o mia. A tali fo te malole na ngatali fua na ngatali. Waleva na nofo maia. Waleva na saisaitia. Waleva na polonga. Le fo nga lenga tali whapenga. Ele se whawhita uli ia Yesu le tali o tangata. Langa e sau Yesu o le vainga le iai. O le aluifo le angelu. Se e to ina. Laku le maua. Ko e sau kua. O le vifo le angelu nga epu. Se e atu le au. Ko e fo i maitua. Le nga lenga mafua o na tali e Yesu. Le ia sisinga ua i fo i e langa. A o le tangata le ua i la langa peno fetu ele se fa fita uli Yesu to su voto sanga talu ma te malole o le fa fita uli le ri o tu la fono le la kifsanga o la te fita ya la ngole upo tu la fono ngofo e penga sa fa e penga sanga e wese kinga inga e penga le vinga le la ngasana le vinga le o mea le la langa mea no fo matanga ku pe penga o ke ferwa ai au le fio mai ma le ngai mai o le ali mai e whaatau nu le forfolanga ma le polomisi o lona le fina ngalo ile la rolangi ina ia ola le tangata whaatau nu le tangata i wha moe na fio mai ai ta tau foi ona sili atu se isi vaenga e tupu mai ate ia o le wha ngalonga o ana ngasala mai o ta malole nei sa piri ai ua whaafua sei o na savali, ma o se va venga tele lea, na tupu petai. Ka te tau fo e o na sili atu se isi vaenga e tupu mai ante ia o le whaamanga longa lea o na ngasala. Sa nau atu le neita maloa ia maua, so na malo longa i le tinu petai, e te tau o na liu ese mai le ngasala ua, ai vala au atu le atua mo le whaamanga longa. O ana ngasala ina ia maualo na whaamalo longa sili mai le atua. Lua, o le vaenga lona lua, o le whaamalo loina, o le aveseina, o le sanga le tangata. O le aveseina, tasi lea whawhita uri isu tele i le larolangi. O isi leu ala tau whaamau whailonga e le mawhaina toi whaamanga longa sa ngasala. O le whaaloina o loutalia ino Yesu ke wisa whai marima whaola o lo iai le atoa o le nā polo misi whaoloina pe aluese whaamangalo le rio tātou leana. E tātou te leto e ola ina le angasala na. Whaasa o loto tātou whaamamaina i tātou i lo tari tonu ma lo whaatua i lona maliu ma lona tōtu man malo wa ave ese ina mai tātou mai lalo le whaasalanga na. Me leo tala tuspa ia, o le olo ia le ola, o le olo ia te ia le alo, o ia te ia le ola, o le olo ia te ia le alo, o le te o sao le atua langa sala le mele iai. A leo tala noa, le si le vahenga longa lua, mafua anga le ngata wa ave le ola, le malosi wa fasa o loto ma le mana o le pule au ia te ia. Lua, ua ia fasa o loto mai le anga sala o le tangata. Waia ave esea, waia fasa o lota, waia fa mamaina. O le vanga longa toluna, male mtautia nei, o loo fa mawina i le tusi lea Ioane, ta purufa pesu tasima mta upe fafe po lima fa. E leo fa mawina pe esea, na le fa malolo e le isi, e Yesu isi tangata. A o le fa malolonga lea ma le tūlanga lea na fa Yesu tūla ia e adu, awa titoe angasala. Dale mafu angale, we exercise the power. Wa authorize to ya te o mailo na tama. Tala mata upo elua, mal mata upo tolo tu se yane fa mai o mea uma na fa alongo ye lon tama, o mea uma na ba ye lon tama, o mea uma o lo ia tau tala o mea uma ia na mai lon tama ya te ia.
ua authorize fo elon tamai lunga ia te ia le pule wha maangalo e tangata ma le pule wha sala ai. Longo winga o lea ua tala no ai o ia ele ai se tasi suafa i le lalolangi le nei e te ola mo olai mo sa olotoi na o le suafa ke viso e te manu malo ma o olai. Ale wha mau wha ilonga i. Wha maangalo ina o angasala ina ia mau aluna te le lope fia. Ale umi e talu na e iai le lalolangi. Te le ropola le umi e tauna e i tono le whaortanga. Umi na e tono le lotu. Umi na e soifua e tono lo ainga a olo o iai lawa le whawhitauli. O nisi o lo fea ngai maonga onga o le whawhitauli o se angasala lo o milo te tono. O whaingatana e talanoa. O whaingatana e whailoa. O whaingatana e sea. O whaingatana e whailoa. Waioi, e rei sau se la wali ia talanoa te malole tu se lang whawhitauli. A o Yesu na sau I tala no iai. Ai se tasi tangata sa o le leina mai le li e te rua tala noa. E awe iai le whawhitaulu e te rua ofa tasi ma tangata I le atua. E na te au maia le wha sa o lotonga. Ma le wha mamaina ma te talo mo oe. Nanga oisi kaimi oisi tangata taimire. Use ki kalangoa ku I. Kasi la se vai awari ali. Mai fwai resi pikola. Ai ole mena fai Yesu. E lei lo le tangata lea. O lai ole langa sala fe mai Yesu alu. Ua maa ngalo la wanga sala. Awa te toi anga sala. Langa fe mai e sili atu le leanga. O le mea mua I nai lo le longa lua. E sili atu le leanga o le mea longa lua ngai lo le mua. A e toi fai alo. Kia ila kumaro. Pe, fafea nga. Fafea. Te lo e tasi le me manei o le alofa tu no le o mai temi nei. Awa tato tu se si tu langa ma fa mo ma pokala me le atua. E le sao se tasi le malo le ali. Ile manuia fa va a tato wola ina le anga sala. E o alo mui e o alo tau faleanga e o ai tala lo vale ma lo fai kio ma lo fa pena e fa o pulenga te le sao le manuia fa va. A o lo wola ina, a o lo whaatanga ina, o le mana o le atua, auna le atua, na te whaasa o loto oe, whaasa o loto au, ka talo ina ia lo whangia le atua, ma ngalo le me ua whai, e te ola le manuia o le atua. Te ola le manuia le atua. Momoko nito mta apu, momoko nito mta apu whai, e talo no whamai kala ie, ale tusi ala postol whamai, wa fa manatu mai fo ne mea a fainga le fa sa inga le atu so como ma komolo matanga tole no ile mui mata fole fa mai lo tala tu spa ia wa fa manatu mai fo ne mea te tato e lo so fu ma olo termine ina ia ta pena i tato a iska ka pe le vai su ia ile mea le no mo wal tala mui ka vai ngole mo so mira e ma tu ale longa se mea luai a teroi e kake o sa e pepe ia a wa lai wo uma na manino le upole atu e ile aso le e fa sala ile aso le atu le ngai mai e fa pe na no fa tau nu oi na na pokala me tangata langa pokala me da ele ai se sao o vinga le se fa pe na ona sao ma langa pokala me e ke sao le ile lo langi ngai tu la fono ma me uma lo fa tangata wa e ke me fa pe nga pi o ai me fa a le whamasinonga le atua lo tala no e tusia a te no me whamai ele aisese e malaya le na te whaapia ina le whamasinonga e malaya le na te si le tua oi e malaya le na te whaavele ina le tawaso wama ile mea le tala no ele mea tono le atua a o tātou wolo ina ma tātou tari tonu ma tātou whaatotua o lona mana lo ngalua e temine lala le ngalenga kalango Yesu whamai kale Yesu alu awa ki koe anga sala langa sili atu le leanga o le mea momua, o le mea longa luanga ilo le mea momua. A e koe kupu na se mea ati oe. E sili atu le leanga. A to e tupu se mea ati au lea ti tau tala. E sili atu le leanga o le mea longa luanga ilo le mea momua. Le tāua lea la inga tala noa le Yesu ranga o ia le pule e wha maa ngalo e mea uma. O lona mana sa o loto le tanganta. O lona alofa tu no, walava matstoe tatu te olai. Waleva na nofo le tamalo le. Waleva na ye te tonui. Wa lewa tausanga o whapena nei. Whian tausanga o e sau whae tonu I mai e whawhitau.
Wa e tu fasili po fele me mo wai awana ingalo ya te oe. O la tatala a awalo foleri. O se sau ya te ufe me e ave fua ele tutongia. Yoane fitu fai pato vanto luiva. O se sau ya te ia fai mai na te inu fua le na vai. Sau ngā asu ave fua le ese tau le se tutongia fa sau lo toai tātou. Amen. E vai e me e fai isi tangata le wo o tangata perfecta la toia tala lei se lau ka lape ka kalo moe e afe ka lape a ngapongi fia se furu kupe ko kongi aku fa a mese fa alinga ya to e leo le fina ngalonga o le atu ai ene mele tala noai tele tangata fetu leni tamu mo ele mele ile ala ko kongi kupe ale o malolo au le upo le atua o ia te oe ma o lo tatonu mo lo fato tua e vala au ia te ia fio melo na mana fasa o loto e ale lo tatonunga e ale lo fato tuanga e ale lo fa malolonga fa mai tale te malo le ise singa vese le ise singa te ave o lo e mai asu kuro lunga e alu ma ave lo moenga wai malolo o le ave ese lo moenga o le ave ese atu ma no fuanga le ngalo la walia o le ata la ese te malo le ave ese uma me uma sai e o le ata ngalo fatu tuanga ua talitonu ua ola ua yai le me watupu ua ave ese fa mamaina wale eto yese me ya teia la manatu la to kupe nga o le ata o le kampili eleta tonu Leso la tu tatonunga, leso la tu fatu tuanga, le se upo e fa pena na tu taf e ia se ola asa, o le tatonunga nasa ya yutai al termina. Wa fio mai le ola fa sa olota tangata sau ya sua fe mai tor su mai valu, e ai asa singa ke ave la lope nga fa ku sta utal, se ata tau fata ya fa nga sau le angelu o lo fa penga nga I se ya le ai ko fo ya la angelu le afa ku se ko fo me la ngel ko se ko le ya wa ile mama fo mana onga ma le telo me sa fe ngai maia ma le tu ai ngala ngona wa maka ngai ka weika musu wa se fe ngai ma fa vitau le leche se so mai ala le tupu la le ngona le ono la wa ile la ngona fa no ai a o le te me fitanga ie ma na ia le loto tamalo sa ono sa ia le ngole ngol fa polonga the grace of God o le alofa tu no le atua. Langa manga yale mena no foi sa o le me sa ia. Fa tai foi lo no sa ia ina tele lo o le taimi re sa waile ali ana sa fa i tonu le alofa tu no le atua ele kaimi. Ele fa tu ai ele va ve mai le atua sa wa ilo na taimi. A wo ke va ve alwese ai. Fa atali ase e fio mai. Fa atali se e fio mai. Fa pena na fa tau no uma lo na solo ka ko karia e fio mai pe fio mai pola le teme fio mai pe bala au fo e mo mua au te popole e mo mo tu e o te na ile lo ola fa tali pe le was dai te sa fa te tonu se me fa pena ona ile sa o tonga o lo manuia le na fa sa o loto ai o ta pena ai o sauli ai o e te o le manuia fa va e leo wha manuia pe sea na le fitala e Yesu tangata Aisaia manatu lava o le nei no fuanga faitele e le masalomia sa le imana o Yesu I se fa alinga po ose mea matautia tupu I le nā taimi. Ono lo o ia I loa ina o lo o iai o na fili matangata te enoi o le isi mafuanga I le imana o ai ia e tupu se vivesi I le aso sa pati besuno e mauti noa lava e mauti noa lava e le whape ona ua sa le mawhai ona ia wha maloloina I la tau uma peti tau foi ona wha ngale nei tala e a o atu ai le fina ngalo le atua o ia na te wha maloloina tangata uma e le manatu foi o le avea lea o manatu wa isi o ia tangata whape na ona tau mia I le fina ngalo le atua le sile mea sa whaatau nu e le li le taimi lea o le tausi o le file mu o lona aluese le na langa le whanitai a te alo o ia le pule e le I whaalia I nā se winga ese o lona whaalinga o lona matautia ai na ui lawa I awala o le alofa le loto mawalalo mea muli na le ngata o
o le ola ina o le loto mawalalo o Yesu Keriso i tātou wola, tātou te vaai ailo na mana i o tātou wolanga. Tātou te langona ina ailo na mana i o tātou wola. Tātou te iai, whaatasi malo na mana na i le ola ina o le loto wha mawalalo. E le whengaka. I ke le whele wanoa ki kango e whailoa lau leo identity i le ari. I le tūlanga uwala au e tātou. I loa tūlanga lo iai. I le whenka, o le awala. E tau maua mai, le awala na ia whaonga haina. E le whenga tāna tali ati o. O le awala na ia whaonga haina. Ui se awala maulalo. O le loto wha maulalo. O le loto wha maulalo i le atua. Wha pēnana talia i nai mea uma. Te loe. O se sau ia tia. E sau ma le loto wha maulalo. Wha whena e loa le manuia ma le mana o le atua. Wha atanga le loto maulalo. E te lele a ngā le loto maulalo i o tātou wolanga tātou te receiving ai lona mana lea i o tātou wolanga i le loto wha maulalo. E mawhai ai e tangata. E mawhai ai tangata na lātou li liu mai ona o se tūlanga ola se olanga maulalo. Whai mai tala tuspaia ua ui mai o ia se olanga tūlanga maulalo. O le atangia lea whaatangia le whiau ma le tala le lei o le mana o le atua e le o le malosi e le o le fita fita a o le loto wha maulalo tātou te mawhai ai mea uma. Tātou te mawhai ai mea uma. No fota malo a tōru suma waru tau sanga. Whe siri pē mana o mia whe mai leisis. No fo i le tūla fono i aso uma lai sai saitia. A o le sau le ri o ia o le whaola o lona mana le nā o lona matautia lea wa whaalia ai. Se i o lava ina whaataunu ma ola le tangata pena o whaatu te le loia te oi pole ale umi taluna e sau wha e tonga. O te le lope wha fien tausanga o e nofo ena. Amen. Isaiah 5:5 o ona whaalawalawa fo iwa tātou malo loa. Whawhea ona tātou loa. Whamariwhai polosu ma wha tusa mo petelu fulua lufu wha. Lua petelu mta lua mo petelu mta polu whai polosu ma wha. O lena ave ina e lava tātou angasara ilona lava tino i lungo le la au ina ia te tea o tau mangasala. Tātou te nofo ai le ame tonu o ona whaalawalawa ua malolo ai tātou. Ua tātou wola ai, ua tātou manu malo ai, ua tātou mau ai ona o le atua malona whinangalo. E le mau mai se ingo se lotu, e le mau mai se ingo se tangata, e le mau mai se malosi, ai mau mai le atua e ala ilona mana. E mawhai ai ona e loa, mawhai ai fo ona o mautino, le atua le nā malona whina ngalo i ate oe mā. O wafu penga o whatu. A whai e torisu wata usanga o eri tangata le. Male whasa ngai male ali i le aso e tas. Male whaatu lai māru na e lolo lai. A whai na tupu o e tupu fo i ate u le tautala e tupu fo i ate oe le te mai mō mai. E le whenga tā i le atua. Ono o lana upu. O lou whaatua tuanga ma lou taritonu i ate ia. O lou taritonu atu i ate ia i lona suafa na te mawhaia o na whaataunu ina. Vā venga ai maise le ola lea i lona mana na te suia uma la ngona. Te loa te me te mawai le malolonga ma le malosianga mailuna. E te mawai se te o manga malosi. Ma se fia nga tele le ngata ua ola ua whaasa o lota ua e iai se mea sili na mana ia na ilo le mea sei mua pena o whetu le ale umi i kanua ia o le lava e ke whapea ngā ona le o mautonu lo mawhauwha ta mālo le na whasa ngā ia ma le ali le ngata ua malolo o mā ngalo le ngasala o lona luese atu ua le toi ate ia.
o lona talitonu ma lona whaatuatuanga ua savali e se ai. O mea umasai I ma Yesu anu ma ave me meanga au koe se mei, o lea tai le to iai, o le taimi te alu e se ai, ua le to iai se mei ate. O le taimi e whaasa o roto ai tātou, e ke le koe sauka iau ma se meanga. Aisea, o le winga le o lona mana, I le tangata na te whaataunuina, whaamautuina, le nāwaenga, e loa ai a tangata, whaamauti noa e tangata, le malosi anga o le atua I o tātou wola I le mawhai sis. Le mawhai sis. Te lo ora mea na sa whana nau mai, te loa ina ua mai Yesu mo na uso of mai kale Yesu ina ua, iai fo inisi la uso o mui mui mo ese, fa mai kale Yesu a petelu, a fialu ese fo ima oi, o ma o kou. E fa mai kala a pekelu ma whai Yesu, o fiala a mātou wo iai ngai a te oe, le upu e ola ia, o ro ia te oe le upu le ola, o te turi se I o maua, o te whapenana o nau, me kale Yesu. O loa nei lau lotu. Te leo nau e turi le lotu, te leo nau turi I pokalame, le te nau ona o Yesu. Ona o Yesu, mana forfolanga, mana whaamanianga. O lo nau e te ngalua te tono le lotu, ma pokalame le lotu, e leo avelo malosi mole ngō le lotu. O lo avelo malosi e servai lo atua e ale na mana sa whaia te oe. Sana whasa o loto oe sanga whaia le mele leia te oe. Whe maitale Yesu te tangata mai. Aluia oe awa te toi anga sala. Le anga sili atu le anga le mea longa luanga le mea mua. Alu loa, o le tala le upu alu. Alu e serve le atua le mea lawa e loa. Alu e au na le atua le mea lawa e loa. Alu e whapenana ngā lue mo le atua. Awa te toi anga sala, le wingo le upu. Na ave e Yesu, alu aise mea te ngā lue mga. Ave e ilo malosi. Ave e ilo ato atoa. Awa ne e toi whaise me le anga. Ai alu e ave lo tangata atoe. E te ngā lue mo le atua mo lona whina ngalo. Ina ia e manuia. Punga whaikale Yesu ia e tamalo. Ne fole atatu te ngalo lue. Alu ai lo malos. Kele o alu e whapea ngā su asa vi inga pe su oso lanu pe ke whapea ku inga ia vi ia o ongo lotu le ai. O lau au nanga. O lau o le winga na whae Yesu tamalo alu. Awane e toa ngasala. La le winga le alu. Alu ngā lue mo le atua mo lona whina ngalu. Alu e avelo wola mo le ali. Alu e wha ngalo taimi. Alu e avelo malosi o tutoi. Serva ile atua se me o whapea nana tu ia toi. E paule le mea kako ke kale kwa ile matautia o lona mana u wha o ngā ina mo oe mau. Sa mo ai mala tunu pere ne efi. Alu te malolea, u alu marfia. Aisea, o wha o ngalu na ulanga moleri. Wha o ngalu na taimi. Wha o ngā ngana ngali nga wha Yesu langa upu. Alu aune e toa ngasala. Aune e koe ngasala. So stangata lava e whaila ngasala. E ka kaunga e soifua. So stangata na ola mai se o langa le manuia. E te tauna wha o ngalo wola moleri. O le awala le mawhaiena e wha matala atu le o te leto fia ola. O te leto fia o le o langa le sa o wola. O te fia o ngā. O lo tali atu lea. E ale lona alofa ma lona anga le lei. Ua ia whaia se ngā luenga le lei mo oe ma. Wha pēnā le winga le fia. O le winga leo le fia au le nei po. Le nei au. Ia avea oe avea o se whaamanianga I le atua ilo na mana lea. Awa sa o loto tātou aka koe whairanga sara. Mai kale Yesu e wheo lolo le me muanga le me rongo lua. Longo winga. Tātou matamata la e leisei unga le lei e o iai. Longo winga ka kuke o e le whaafanonga. Ai whamai Yesu. Alu awane e toenga sara. Longo winga o le whaangalo le ola mo le ave le taimi, ave le ola, mo le atua mulon whingalo. Ia le whiau na nipo, koe whaamalosi a te oelo o mai moa, me se tātou ainga, whapea fui hau le tau tale. Tātou uma, ave lo malosi o toi, e ngā lue mo le atua. Se mele leina whaia mo oe, se mele leina whaia mo hau, tā oe ave mo le atua, iha vihi ia ailo tātou ali. Ia le whiau le nā mo le neia whia, whaamanuia le atua le tātou ainga, ia ilanga le leo le atua I au mga luenga o titoe. Sao mauli ma taitaina pelo o tau soifua. So ma te wola. Maua se awhia manuia le nei aso.
i le alofa ma le anga le atua le angana le po whaamanu atu le atua i lo tātou mawhitanga pe ona iai ono Iesu. Amene. E le mawhai lava o na mātou tu ua unoa ina lo le atua i lo walofa lo manuia o a foi ana whai e tangata se manuele ai sona taunu unga le lei a o le vi inga e toi wha foi e ale lau upu e a o e o e te au lo mātou langona ina le tāua o le whi au mō mātou le tāua o lo mātou loa ina le tāua o lo mātou wha manatu Iesu foi le vi inga wha manatu se anganga se loto le nei polo mātou tu wha manuia la o ona wha tonu ma le po kalame wha alualu o titoia le nei po ia ila wha unga wha awau lo mātou tua lunga la o ona ma whatua me se foi lau whainga luenga ngā solo mai wha manuia i pa anga o la mātou TV lunga le YouTube channel o lātou mai moa o whi au momori mai o lo lātou te talo ia wha pēnana tawia i lau fio ia i lātou lunga le Facebook live ia i lau wanga le leima lau wha amurianga ma ota malawa e o lo taptapu ai mai nai tua a o au na mātou te talo ia manuia lo lātou tapu inga le mei aso mātou wala au atu ua le ia le mātou ala ata le nei afiafi ia i lau wha manuianga o whangia lunga le ala taunu manuia vi ia lo sua wha Iesu o mātou uole wala au atu ai nei amene ma amene ia manuia tele nei afiafi so i fua mai manuia le alofo le rei. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will
is ready. We have to go. We won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. But we're not ashamed of the gospel, 'cause Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. Sing the harvest. The harvest is ready. We have to go, and we won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. But we're not ashamed of the gospel. Shout it out. The harvest is ready. We have to go, and we won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. We're not ashamed of the gospel. We're not ashamed of the gospel. We're not ashamed of the gospel. We will fight for every soul. We will fight for every soul. Come on, we give our lives. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Oh, I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Yeah, yeah. And I will preach the gospel. I'll die and be forgotten as long as you get the glory. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. Jesus, you're worthy, of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is one. See the harvest. The harvest is ready. We have to go. We won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. One more time. And the harvest is ready.